To kodhi weche mamoko en migawo mar arita en limbe mare mar odiechieng' mar ariyo Lamu, kama okwayo oganda modak e alworano mondo odag kamoro achiel gi kwe. Bende nokwedo wach mar tiyo asasa gi yedhe mamero ji. Bende nokwayogi mondo omi giwe ywaruok e kinde ka kinde e wi weche mag lope, kosingo ni migawo mare biro neno ni arita kwe ni kare e alworano. Nataka niwahakikishie kwa niaba ya serikali kwamba tutafanya juu chini, mbele nyuma, kulia kushoto, kuhakikisha kwamba janga hili la mihadarati, madawa ya kulevya, pombe hatari ambayo ni haramu na ya sumu, mambo haya tutakabiliana nayo kama vile tunakabiliana na ugaidi na uhalifu ambao ni uhalifu sugu. Tutafanya pia kikao hapa ili tujadiliane na tuweke mbinu za kukabiliana na madawa ya kulevya na pombe haramu ili tuangamize shida hii. Ningetaka kuhimiza umoja, uwiano na masikizano na heshima kati ya jamii asili ambayo imekuwa hapa tangu jadi na jamii zingine zetu ambao pia ni wenyeji wa Lamu lakini ambao walifika hapa baadaye. Sisi zote hapa ni kwetu. Manakamano